vraiment, si vous Attendez, voulez. non, ça, quoi, ça t'es bien habillé? T'es con. Attends, je vais te traduire quand même parce que c'est hilarant. Vu que j'ai montré les deux sortes de grenadelles, il m'a demandé si les œufs de chez vous c'était en rouge. Parce que chez nous, c'est un petit peu beige. Marron. Vous allez voir plus tard. Non, c'est blanc. Chez eux, c'est blanc. Ah ouais? Je pense, mais tu vois, quand tu vois les Blanc, tutos, beige. quand tu vois les tutos, tutos nourriture où on fait des œufs, bah c'est blanc le coquille, la coquille ou le coquille, je sais pas. Il vient juste de dire que faux œufs, enfin, oui, faux œufs, je dis faux, mais genre les œufs à l'étranger, les œufs